Hola, bienvenidos a un nuevo tutorial. Aquí andamos, José Maldonado para servirles. El tema de hoy va a ser fallas, fallas de encendido. En los carros hay un sistema que se llama el sistema de encendido, sistema de combustión, um, sistema eléctrico, diferentes cosas que pueden hacer que falle un carro. Pero en este carro, en mi carro, de hecho, tuve hace un poquito, lo anduve manejando, de repente empezó a temblar el carro. Pum, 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 pum. Pérdida de potencia, uno de los síntomas. Y esto en inglés se le conoce como misfire. Prácticamente es como cuando un cilindro del carro, 4, 6 cilindros, 8 cilindros, está fallando. Y está afectando a la combustión, que es la combustión. La combustión en el carro viene siendo lo que viene siendo la chispa, combustible y la compresión. Si tenemos una falla en de esas tres cosas, pueden causar el código que viene siendo el P0300. Como dije, hay una falla en la combustión, ya sea la chispa no está llegando suficiente combustible, algo está tapado, un problema eléctrico de las señales o la compresión está mal. Así que vamos a ir parte por parte viendo cómo funciona eso. Bueno, empecemos por lo más común, que viene siendo un problema de chispa. ¿Qué es la chispa? Para que funcione el carro, entra gasolina al combustion chamber, donde se quema todo, entra gasolina y ahí está la bujía, y esa bujía produce una chispa como electricidad. Y tenemos lo que viene siendo el pistón que se cierra, las válvulas arriba, se abre la válvula de emisión y luego del escape. Funciona de esa manera, no. Una causa muy común de esto viene siendo lo que viene siendo las bobinas. ¿Qué son las bobinas? Las bobinas van arriba de las bujías. Aquí miramos que tiene dos puntos para conectarse, un conector. Este viene siendo la bobina. Se puede inspeccionar visualmente si miramos algo normal ahí con el alambre que viene estando arriba. Ahí se puede apreciar. También se puede hacer lo mismo con la bujía. Tiene dos puntos y esto va aquí, ¿no? Sí, y aquí va, esta parte va dentro del cilindro, pues donde se ocasiona la chispa. Y aquí entre este espacito que tiene entre la putita y la L que se mira es donde pasa la chispa. Otra cosa que puede causar que falle esto si no está calibrada bien. La distancia debe calibrarse. Por lo general cuando agarras una tienda vienen calibrados, pero digamos que se te cae al instalar la pieza y esto se dobló de más, eso puede causar un problema de encendido. Y que es muy importante inspeccionar qué tan negro está, si hay mucho carbón acumulado, la punta, cómo se mira. Algo que pueden hacer también es compararla a otro. En este caso yo agarré un misfire en el cilindro 5. Lo que puedo hacer, quito otra bujía, lo comparo cómo se mira. Esa estamos hablando de una manera visual. Lo que muchas veces se hace, estamos viendo las bobinas y abajo las bujías. Lo que muchas veces se hace cuando no hay muchos recursos, o cuando uno va comenzando, se cambia la bobina y la bujía. Y si el problema, checas con un escáner, vas al Aroson, te prestan un escáner gratis, y si el problema se mueve a otro cilindro, el problema ahí está o en la bujía o en la bobina. Por eso también puedes cambiar, en lugar de cambiar los dos al mismo tiempo, cambiar primero uno. Lo cambiamos a otro cilindro. Si se mueve, ahí está la falla. Okay. Si no se mueve, ok, vamos a darle con la bujía. Movemos la bujía, si se mueve, ahí está el problema. Desconectamos el conector, checamos los dos puntos estos, los conectamos a la batería con una luz de prueba. Si no saben cómo hacerlo, se pueden mirar los videos anteriores. Checamos que esté llegando corriente, porque si un cable está quebrado, puede que eso afecte. Si un fusible está quemado, se corta, es un circuito abierto, o sea, no está pasando corriente por ahí. Otra cosa que se puede hacer es también se puede checar la resistencia de las bujías y la resistencia entre estos dos puntos aquí de la bobina. Y lo que puedes hacer es lo que quitaste, es que estaba marcando la falla, digamos cilindro 5,
Ok, vamos a quitarlo, la bujía y la bobina del cilindro 4 y vamos a checar la resistencia. Si miras una de resistencia diferente, pues ahí está el problema, y en ese caso no necesitas ni cambiar las de estas. Con eso puedes mirar cómo pueden encontrar ese tipo de información. ¿Cómo se hace? Para checar una bujía prácticamente vas a tocar un punto negro o rojo, el que sea, y otro punto aquí en la pura puntita, y debe de tener una resistencia dentro de un rango de, si no me equivoco, 4000 a 8000 ohms. Este va a pasar lo mismo. Conectas aquí uno y conectas aquí el otro punto del multímetro y debe de tener una resistencia. Si sale resistencia unita, lo más probable es que hay un problema ahí. Que viene siendo los componentes, muchas veces tienen resistencia un poquito más elevada a comparación de cuando estamos checando continuidad, es decir, si puede fluir corriente. Es una cosa checar un componente y es otra cosa checar si un cable está recibiendo corriente adecuadamente. Vamos a checar combustión ahora. Primero que nada se puede checar la presión de la gasolina, está bien, pero yo considero en estos casos cuando solo sale un código y sale un código en específico de un cilindro, por lo general yo lo que me aviento a checar, si no es la bujía y la bobina, si eso sale bien, yo checo lo que viene siendo los inyectores aquí. Y este, al igual que la bobina, tiene dos puntos. Puedes hacer lo mismo, checar la electricidad, si prendes el carro en ignition, sin prender el carro, y debe de haber corriente. Hay un lado positivo y un lado donde viene siendo el pulso que se activa usando una conexión a tierra rapidito, así que al momento de hacer el crank debe de la luz alumbrar, la luz de prueba. Ese también viene siendo los usos, la resistencia de ohms, y en los videos anteriores expliqué cómo se hace eso. También podemos hacer lo mismo que las bujías y las bobinas. Esto nos ayuda mucho cuando vamos comenzando. Ok, vamos a cambiar este acá. ¿Se movió la falla? Sí, se movió la falla, ok. Pero no se movió la falla cuando movimos esto. Así que el problema entonces está en el inyector. Porque lo que movimos, el problema que está aquí, se movió para acá. El inyector a lo mejor está tapado. Una falla en la resistencia. Y también podemos comprobar las cosas así, ¿no? También podemos hacer una inspección visual. Otra cosa que se puede hacer es también prender el carro, hacerle crank, pero no lo recomiendo mucho por la gasolina y un desastre por aquí, componentes, pero se puede hacer eso también. Se puede levantar el rail el fuel rail, poner algo abajo y darle al carro y ver que el spray que esté atomizando correctamente en todos. Otra cosa que se puede hacer es agarrar un estetoscopio mecánico, como lo usan los doctores, lo pegas aquí donde está el inyector y te lo pones en los oídos como si fueras un doctor, y digamos que el carro prende, vas checando, debe de dar un ruido. Si checas una diferencia en el tornillo aquí, acá o acá, ahí está el problema. Digamos que estos están buenos, va a estar constante el pulso de la inyección. Ahora, si este está, o si no se escucha nada, pues ahí tenemos el problema. Es algo eléctrico, algo está tapado o otras cosas, ¿no? Así que acabamos de cubrir combustión. Vamos siguiente paso. ¿Qué más podemos checar? Ok, vamos a dirigirnos al sospechoso número 3, que viene siendo la compresión. Ahora, si has llegado a este punto, checaste todo lo anterior, todo se mira normal y el problema sigue ahí, puede que las cosas sean un poquito más difíciles o no tan buenas noticias, pero no siempre es el caso, no, así que siempre recomiendo checar las cosas. Cuando nos metemos al tema de compresión es un poquito donde la gente ya lo piensa, porque hablando de compresión estamos hablando más adentro del motor, y más adentro del motor significa más trabajo, más conocimiento para hacer un trabajo bien, y las componentes más sensibles, pues, no tanto como estas cosas que están por encima, cables. Estamos hablando de pistones, cilindros, desarmar gran parte, horas, y si alguien más está haciendo el trabajo, más dinero pues le pagarías a esa persona.
¿Cómo se checa la compresión? Muy importante si andas en esto de la mecánica y no has conseguido conseguir una manera de checar la compresión. Y eso prácticamente usas una válvula, quitas lo que viene siendo la bobina y los quitas de todos. Este carro de 6 cilindros, quitas todos alrededor. En este caso tienes que quitar esto para que se calzara los otros, es cuando no conviene tener un V6. Pero bueno, quitas todas las bobinas, todas las bujías y vas checando parte por parte. ¿Cómo se hace ese examen? Vas a la caja de fusibles aquí, buscas en el diagrama y quitas el relay de la bomba o un fusible que desactive la bomba. En este caso aquí está el full relay. Comparamos aquí a la cajita y encontramos que tenemos que desconectar este. Ok, ¿por qué vamos a hacer eso? Vamos a hacer eso porque vamos a checar algo mecánico sin tener que prender el carro. O sea, si tú tratas de hacer esto con el carro prendido, un desastre. No se debe hacer eso. Así que siempre desactiva la bomba de combustible. Muy importante hacer eso. Al momento de hacer eso, tienes un poquito similar a esto. En este caso es para checar la presión de la gasolina, pero es muy similar. Viene teniendo aquí un donde miramos los números, la presión. En este caso tenemos esto, pero tenemos una rosca. Y la rosca es como si fuera la bujía esta. Así que introducimos esa parte de la manguera aquí. Y ya quitamos todas las bujías, quitamos desactivamos la bomba de gasolina. Vamos a ir a darle. Metemos la manguerita, enrollamos bien, no de más porque después se atora. Y lo que hacemos, tratamos de hacerle crank al carro, ya damos unos 6 segundos. El carro no va a prender, pero ya cuando cuentes unos 6, 10 segundos, vienes rápido, checas la presión donde dice, checas en qué número está. Por lo general los carros deben estar arriba de 130 psi de presión, pero varía con carros, así que para eso también les dejaré la información abajo. Como comenté, hay páginas o incluso al mismo Google le preguntas cuánto debe tener de presión y con eso te guías. Va a ser no es presión de gasolina, es presión de compresión, así que es un poquito diferente. Ok, por lo general todos los cilindros deben estar cerca de sí en el número. Digamos, si aquí tenemos 180 en todos y en el defectuoso tenemos 130. ¿Qué nos está diciendo? Que tenemos mala compresión. ¿Qué nos indica eso? Puede indicar una de dos cosas. Los anillos del pistón están desgastados y se está fugando la compresión que se debe hacer, o las válvulas están dañadas, o también puede ser la sincronización del carro está mal, es decir, la cadena del tiempo no está bien y está haciendo que las válvulas se abran y se cierran al tiempo incorrecto y no está comprimiendo como debe ser. Por lo general, cuando tenemos este tipo de problemas, una compresión baja en un cilindro, es común ver del escape que lo corras y salga humo azul. Estás indicando que está prácticamente entrando aceite donde no debe y se está yendo por el escape. Eso es lo que viene siendo el humo cuando se mira como un tinte un poquito azul. Ahora, hay un examen para poder verificar qué es la causa, ya sea los anillos o las válvulas. Hay una prueba que se puede hacer, que se viene siendo una prueba de compresión con humedad o con aceite, que se hace en estos casos. Cuando tú quitas las bujías, estás haciendo lo mismo, ¿no? Pero en este caso, antes de poner para checar la compresión, pones poquito aceite, quito cualquier cosita. Si al momento de darle crank de nuevo miras que la compresión sube significativamente, eso lo más probable nos indica que el problema está en los anillos. ¿Por qué?
porque el aceite que echamos actuó temporalmente como un tapón para sellar por donde está dañado los anillos y no estaban cerrando bien para que se mantuviera. Ahora, si la compresión no aumenta, se queda muy bajita o poquito, aumenta nomás, puede que el problema esté en las válvulas. Es decir, las válvulas no están abriendo y cerrando como deben. O otro caso que puede ser que tengas un empaque de cabeza dañado, que viene siendo el head gasket. Aquí abajo, adentro donde están los pistones, todo, donde se junta la cabeza del motor, hay un empaque. Y ese empaque separa cada uno de los cilindros. Ahora, si ese empaque se quiebra entre un cilindro a otro, ¿qué pasa? Se fuga de un cilindro, se fuga a otro. O si se quiebra más para acá a un lado de un cilindro, ¿qué pasa? Como tenemos en el carro aceite y antifreeze de manera que el motor no se queme, el aceite y el antifreeze del carro, el agua, se mezclan. Tenemos una combinación que no es muy buena, que es un trabajo un poco caro hacer, un poco difícil de hacer. Viene siendo una air gasket. Así que si no sube la compresión después de hacer eso, puede que sean válvulas o el empaque de cabeza. También para eso puedes checar el color del aceite o checar ahí el refrigerante, o incluso hay unos kits que puedes conectar, poner algo, echarle un químico especial. Si cambia de color es que ahí está entrando combustión que no debe de entrar al agua. Bueno, eso es todo por hoy. Espero que les haya ayudado, que hayan aprendido bastante. Aquí andamos, comentarios aquí abajo, y cualquier duda aquí estamos para ayudarlos. Bendiciones.